Ассаламу алейкум, ҡәрҙәштәр. Китабыбыҙҙы дауам итәбеҙ 29-нсы биттән. Икенсе юл. Ва аля һәҙә фассияму мәдрәсәтун тәрбәвиятун азиматун мубарака. Шулай итеп ти, ураҙа ул үҙенә күрә бер тәрбәүи мәҙрәсә, бөйөк, мөбәрәк. Ятахарраджу фиһал муъминунал муттакун. Һәм был мәҙрәсәнән ти тәҡүәле мөминдәр килеп сыға. ويتزود فيها المؤمنون بأعظم زاد يمضي معهم في حياتهم كلها. Һәм был мәҙрәсәнән улар юлға аҙыҡ ала ти. Һәм ошо аҙыҡ менән ғүмер буйы тормош юлынан баралар. ويتزود فيها المؤمنون بأعظم زاد يمضي بهم уҡыныҡ быны وفي أيامهم جميعها һәм бөтә көндәрендә, ғүмер буйы бөтә көндәрендә على أن هذه المدرسة مدرسة شهر الصيام. Сөнки был мәҙрәсә ураҙа айының мәҙрәсәһе. لا يستفيد منها كثير من الناس. Ләкин күп кешеләр, әлбиттә, бер ниндәй ҙә файҙа ала алмай ошо мәҙрәсәнән. إذ تمضي عليهم هذه المدة الشريفة وهم يتعايشون معها تعايش الطالب البليد. Ошо ваҡыт үтеп китә ти уларҙың өҫтөнән. Ошо мөбәрәк шәриф ваҡыт үтеп китә, ләкин улар ябай ваҡытта йәшәгән һымаҡ йәшәйҙәр. Һәм был ҡылыҡтарында ти улар теге аҡылһыҙ шәкерткә оҡшағандар ти. في مدرسته يتخرج ولا يستفيد. Мәҙрәсәһен уҡып бөтөрә, ләкин бер ниндәй ҙә файҙа алмай. Тырышмаған шәкерт. بينما المؤمن المجد الحريص يدخل هذه المدرسة المباركة فيأخذ منها دروسا تربوية. Яҡшы мосолман, тырыш мосолман ошо мәҙрәсәгә кереп китә лә, яҡшы дәрестәр, тәрбәүи, имани, ғилми дәрестәр ала. تمضي معه في حياته كلها. Һәм ғүмер буйы уларҙы ҡуллана, шулар менән йөрөй. وأضرب مثالا من دروس رمضان إضافة إلى ما مر من دروس. Ҡайһы бер дәрестәр тураһында әйттек, тағы ла бер миҫал китерәйем ти ғалим. Китапты яҙған. من ابتلي بشرب الدخان. Кем ти тәмәке тарта? Ошо тәмәке тартыу гонаһы менән кем һыналған? Убтулия, ягъни һыналған. Кем ошо гонаһ менән һыналған? وتناول هذا المضر الخبيث, ошо әшәке зарар нәмәне ҡулланыу менән һыналған. Артабан мында тәмәкене әрләй инде. لا فائدة فيه, әлбәттә, әлбиттә, унда бер ниндәй ҙә файҙа юҡ. تجده في شهر رمضان من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. Һин күрәң ти, ул кеше ҡояш сыҡҡандан ҡояш байығанға тиклем тартмай йөрөй бит инде. يمتنع عنه تماما. Тулыһынса, тамам, тамаман тулыһынса ул ҡулланмай был әшәке нәмәне. ويبتعد عنه تمام الابتعاد. Һәм тулыһынса йыраҡ йөрөй. Тулыһынса йыраҡ йөрөй был ғәҙәттән, насар ғәҙәттән. مع أنه اعتاد أن يشرب منه الشيء الكثير. Ләкин уның ҡылығы, уның ғәҙәте ошо нәмәне күп итеп тартыу. Шулай бит инде, тәмәке тартҡан кеше бик күп тарта ала. Ҡайһы бер кешеләр әйтәләр, көнөнә бер пачка бөтөрәбеҙ тип бит. Быға тиклем ул шулай булған, ләкин Рамаҙан айында түҙә ала бит инде. Көнө буйы йөрөй, тартмай. لكنه يمتنع عنه في نهار رمضان. Рамаҙандың көнөндә ул быны эшләмәй. فهي في الحقيقة فرصة له ليمتنع عنه تمام الامتناع. Һәм был нәмә ти? Мына ошо Рамаҙан айында тартмай йөрөүе уның өсөн ниндәйҙер форсат була ала. Тулыһынса ташларға тәмәкене. وكثير ممن يتعاطى الدخان إذا نصح يعتذر عن ذلك بأنه لا يستطيع تركه. Әгәр ти шундай кешегә һин теге нәсихәт әйтһәң, өгөт нәсихәт әйтһәң, тартма тип, ул нимә ти? Юҡ, мин булдыра алмайым ти бит инде. أليس هو قد تركه طيلة أيام هذا الشهر العظيم؟ Ә Рамаҙан айында йөрөнө бит, уның бит көсө булды тартмаҫҡа Рамаҙан айында. Шулай бит тип һорай бит, һорау билдәһе тора бында. فهذا درس له يفيده فائدة عظيمة ألا وهي أن في استطاعته ووسعه أن يترك هذا الدخان. Һәм был ти уның өсөн дәлил. Әгәр көнө буйы тартмай йөрөгән икән, тимәк, ул булдыра ала. Ысынлап та Рамаҙан айында был еңелерәк ул, ҡәрҙәштәр, сөнки тартҡан кешеләр хатта бер-береһен күрһә лә теге нисектер дәртләндереп, мына мин дә әле тартҡы килә, ләкин тартмайым, мин дә түҙеп йөрөйөм тигән һымаҡ бер-береһе менән хатта һөйләшкәндә лә улар нитә бит инде, ғибрәт ала ниндәйҙер. Тимәк, ти, әгәр Рамаҙан айында булдырғас, башҡа ваҡытта ла булдыра ала бит тип, бит. Был үҙенә күрә бер дәрес түгелме ни тип һорай. Кәмә тәғҗәбу мин баъди нас غاية العجب عندما يفطرون على الدخان. Шуныһы ла ҡыҙыҡ ти, ҡайһы бер кешеләр бик ҡыҙыҡ тота үҙҙәрен. Ифтар, ауыҙ асыу ваҡыты еткәс, улар ана шул тәмәке менән ауыҙ аса. Ясуму анил мубахат таатан лилла фа иза әҙҙәнә ал-муәҙзин би әҙанил мәғриб, ва фи залика иҙанул ифтар юфтиру аля маъсиятилла. Ул ти асылында хәләл булған нәмәләрҙән үҙен тотоп йөрөй ҙә көнө буйы, ә аҙан ишетелдеме, аҡшам аҙаны, улар ошо харам нәмә менән ауыҙ аса бит инде ти. Эйе, була ҡайһы бер кешеләр теге һыу ҙа эсмәй, ә тиҙ генә теге тартырға йүгерә аҙанды ишетеү менән. فبعضهم يصلي المغرب ويؤذيك برائحة الدخان. Шунан ти кемдер бәлки аҡшам намаҙына бара ошо тәмәке еҫе менән. Хатта инна баъдаһум ятамада фи ғаййиһи ва ютфи сиджаратаху инда бабил масжид. Ҡайһы берҙәр бөтөнләй оятһыҙ була ти. Бында, ҡәрҙәштәр, ул әлбиттә ошо ҡулланылған һүҙҙәр ғәрәптәр өсөн аңлашылалыр ул. Беҙҙең яҡта ошолай ҡаты бәрелә башлаған кешеләр бәлки аңламаҫ та. Шуға ни, быны ла иҫегеҙҙә тотоғоҙ бит. Ғәрәп ағайы ғалимы тарафынан ғәрәп илдәре тураһында күберәк ғәрәптәргә өндәшеп яҙылған бит инде. Шуға аптырамағыҙ. Ҡайһы бер оятһыҙ кешеләр була ти, теге мәсеткә керер алдынан ғына тәмәкеһен һүндереп кереп китә ти. Беҙҙең яҡта ул исмаһам шулай ғына булһа ла, исмаһам шундай эшләр булһа ла беҙ ҡыуанабыҙ. Тартһа ла бит, әгәр мәсеткә йөрөй икән, беҙ ундай кешеләрҙе әйтмәйбеҙ, оятһыҙ, фәлән дә төкән тип. Мына шулай ҡыҫҡаһы. Артабан фәйәхруҗу мин бәйтиһи ва һуа йәшрабу духан иля ан ясила бабал масҗид сумма ядхулул масҗида би раихатихил кариһа. Өйөнән сығалар да ти, тәмәке тартып, мәсеткә барып еткәнсе тартып баралар да, шунан һүндереп тәмәкеләрен кереп китәләр мәсеткә. Фәйюәҙҙил мусаллина ва юәҙҙил мәләйкә фи мәкәнил ибада ва таа. Намаҙ ҡылыусыларға теге шул еҫен сығаралар, фәрештәләрҙе ыҙалаталар ошо еҫе менән ғибәҙәт һәм итәғәт урынында, йәғни мәсеттә ти. Фәтәғҗәбу мин миҫли һәҙә шәхс, ошондай шәхескә аптырарһың ти. Ән-наһару кулләһу, ән-наһара кулләһу сайм. Көнө буйы ураҙа тотҡан бит инде. Ла яъкулу ва ла яшрабу таатан лилла. Ашамаған да, эсмәгән дә итәғәт итеп Аллаһ Тәғәләгә. Ва ма ан юәҙҙинәл муәҙҙину илля ва юбадир иля һәҙиһил маъсия. Ә аҙанды ишетеү менән ул ошо гонаһҡа ашыға ти. Ва шурбу духан маъсиятун ва заммун ва исмун ва харам. Сөнки ул тәмәке тартыу ул гонаһ, хата, харам һәм башҡаһы. Ва юақабу аля шурбихи иза шарибаху ва юхасибуху Аллаһ. Әгәр ти ташламаһа ошо тәмәкеһен, Аллаһ Тәғәләнән ниндәйҙер яза киләсәк, Аллаһ Тәғәләнән хисап буласаҡ, расчет бит, русса әйткәндә. Ва адиллату тахримихи кәҫира җиддан басаттахал улама. Бының тәмәкенең харам булыуына дәлилдәр бик күп, ғалимдар быны ентекле итеп аңлатҡан ти. Тағы бер һөйләм өлгөрәбеҙ. Фарамадану фурсатун лил мудахин ва ликулли ман индаһу исрафун ау тақсирун ау идаатун ва тафритун ан ястафида мин һәҙәл маусимил карим. Шулай итеп, Рамаҙан айы ул тәмәке тартыусы кеше өсөн үҙенә күрә бер форсат, Ошо исрафтан, ошо етешһеҙлектән, кәрәкмәгән нәмәгә аҡсаны түгеүҙән ҡотолорға һәм ошо Рамаҙан айынан мөбәрәк, бәрәкәтле мәүсимдән, мәүсимдән файҙа алырға һәм тәмәкене ташларға бер форсат, ти.